Hola chicos, ¿cómo están? Bienvenidos a otro video en donde te explicaré los 50 verbos irregulares del inglés que tú debes conocer. Empezamos con el verbo awake en su base form. Después, past simple, que es awoke, y participle, awoken, que significa despertar. En ese orden de ideas, todos los verbos que te voy a mencionar a continuación van a tener esa estructura. Base form, past simple, participle, para que cuando lo veas acá, te guíes más fácil. Continuamos con el verbo be. Was and were, been. Repito, be, was and were, been. ¿Qué significa ser, estar? Continuamos con el verbo blow. Blow, blew, blown. ¿Qué significa soplar? Continuamos con el verbo build. Built, built. ¿Qué significa construir? Repito, build, built, built, ¿qué significa construir? Continuamos con el verbo catch. Catch, caught, caught, ¿qué significa atrapar? Continuamos con el verbo choose. Choose, choose, chosen, ¿qué significa escoger? Escoger. A continuación tenemos el verbo dream. Dream, friend, trend, que significa soñar. Después tenemos el verbo eat. Eat, ate, eaten, que significa comer. Después tenemos el verbo fall. Fall, fall, fallen, que significa caer. Después tenemos el verbo freeze. Freeze, froze, frozen. Ahí viene la película tan famosa Frozen. Ya creo que saben qué es congelar. Perfecto, como lo ves acá. Freeze, froze, frozen, congelar. Después tenemos el verbo grow. Grow, re, grown. Repito. Grow, re, grown, que significa aumentar o crecer. Y a continuación tenemos el verbo fight. Fought, fought, que significa pelear. Después tenemos el verbo fly, flew, flown, que significa volar. Después tenemos el verbo hear, heard, heard, hear, heard, heard, que significa escuchar. Después tenemos el verbo hide. Hide, hid, hidden. Hide, hid, hidden, que significa ocultar. Bueno, chicos, después tenemos el verbo know, knew, known, que es conocer. Después tenemos el verbo leave, late, late, que significa acostar. Después tenemos el verbo leave, left, left, que significa dejar. Después tenemos el verbo lent, con D, lent con T, lent con T. Tanto el pasado simple como el participio es igual, se pronuncia y se escribe completamente igual y significa prestar. Después tenemos el verbo lose. Lose, lost, lost, que significa perder. Y después tenemos el verbo pay. Pay, paid, paid, que significa pagar. Bueno chicos, esa fue nuestra primera lista de 25 verbos irregulares en inglés. Ahora vamos a agregar otros 25 verbos a nuestra lista. Empecemos. Quiet, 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 dejar. Después tenemos read, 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 que significa leer. Después tenemos ride, rode, ridden, que significa cabalgar o montar. Ride a horse. Después tenemos say, said, said, que significa decir o comunicar algo. Después tenemos seek, sought, sought, que significa buscar. Después tenemos sell, sold, sold, que significa vender. Después tenemos send, sent, sent, que significa enviar. Después tenemos el verbo shake, shock, shocken, que significa agitar o sacudir algo. Después tenemos el verbo shine, shone, shone, que significa brillar. Después tenemos el verbo sink, sank, sank, que significa hundir. Después tenemos el verbo sit, sat, sat, que significa sentar. Después tenemos el verbo sleep, slept, slept, que significa dormir.
Después tenemos el verbo spend, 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 que significa gastar. Después tenemos el verbo spread, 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 que significa esparcir o propagar. Después tenemos el verbo stand, stood, stood, que es levantarse o parar. Después tenemos el verbo steal, stole, stole, que significa robar. Después tenemos el verbo swim, swam, swim. Repito, swim, swam, swim, que significa nadar. Después tenemos el verbo swim, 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 que significa curar. Después tenemos el verbo teach, taught, taught, que significa enseñar. Después tenemos el verbo tell, told, told, que es decir. Después tenemos el verbo think, thought o thought, que significa pensar. Después tenemos el verbo wear, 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 que significa vestir. Y por último tenemos nuestro verbo write, wrote and written, que significa escribir. Bueno chicos, espero que estos 50 verbos sean de su utilidad en las próximas oraciones y en los próximos niveles que vamos a aprender. Hasta la próxima.